Dëst Joer gouf vun den Témoins de la deuxième génération eng Studierees op Auschwitz organiséiert. Dëst Joer haten e puer Deuxièmesschüler d'Chance matzegoen. Nëmme grausam a schrecklech Erënnerunge schéisse mir duerch de Kapp, wann ech un eis Studierees op Auschwitz zeréckdenken. Et huet mech interesséiert eng Kéier matzegoen, mee vill vu menge Matschüler hunn net verstanen, firwat ech op esou eng Plaz, wou esou vill Misär geschitt ass, vu mir aus wëll goen. Vill Leit wëllen et evitéieren e KZ ze besichen an am léifste vergiesse wat deemools geschitt ass, mee dat ass definitiv net dat Richtegt. Mir haten d'Éier, datt eis de Paul Sobol begleet huet, en Iwwerliewenden aus dem KZ Auschwitz. Et huet eis all interesséiert, méi vum Här Sobol a senger Geschicht erkläert ze kréien an dofir hate mir och d'Chance, him owes no eise Visitten Froe kënnen ze stellen. Vill Froe krute mär vun him beäntwert, bis op eemol den Här Sobol et genuch hat. Hien huet sech erhuewen a gefrot, firwat mir sou vill iwwer säi Liewe wësse wëllen an ob mär net scho genuch wéissten. Hien ass doch och nëmmen en ale Mënsch an hien géif eis jo och net alles iwwer eist Liewe froen. Dës Ausso huet eis den éischte Moment erféiert an et war eng ganz bedréckte Stëmmung deen Ament. Mee ech mengen, et ass einfach schwéier gewiescht fir eis, dat Ganzt sech virzestellen an dowéinst hu mär vun der Occasioun profitéiert, him sou vill Froe wéi méiglech ze stellen. Auschwitz war eng emouvant an interessant Rees an ech géif et jidderengem un d'Häerze leeën, wann een d'Possibilitéit huet, matzegoen.